Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini saya mau makan ini guys, makan pop mie ya guys ya. Ini saya mau makan pop mie guys. Nah ini pop mie nya ya, seperti ini pop mie nya. Nih. Pop mie guys, bener-bener pop mie ini lezat guys, lezat ini pop mie nih. Cara aku bikin pop mie ya seperti ini guys. Nih ini pop mie nya tuh ya guys, ada telurnya, ada baksonya ya, seperti ini ya, ada telur, ada bakso. Bismillahirrahmanirrahim ya. Jadi pop mie juga harus di kompletin guys ya, harus sesuai dengan gambar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak tenan, seger, enak seger guys. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Nih pop mie guys. Sadar. Mie-nya ini keriting banget ya, kecil. Pop mie-nya itu pop mie Taiwan ya. Oke. Udah ada ya. Nah ini telurnya guys ya. Minyak banyak. Kalau itu seperti ini guys ya. Nih panas, makan kuahnya.
Segar banget ya. Kuahnya bener-bener segar ya. Seger. Ini ada togenya soalnya. Mantap. Ya ya. Bye.